Shalom menyadi dalam nama Jesus Kristus Tuhan kitai. Pemedis tauka penyakit ke disebut kitai coronavirus diatu ngerakai di serata dunya. Diatu bisi 260,000 kes. Pemati bisi udah 10,000. Di nengeri kitai Malaysia, lebih 900 kes. Nyau ka 1,000. Dua iku udah mati ketegal penyakit tu. Lalu kes-kes tu tentu deka betambah laban agi mayuh bala ti ditemu kitai bisi ngembuan, bisi udah kena infected tang lalu bedau ngeripot diri ngagai sepital tauka klinik. Nya alai perintah kitai irau amat. Nya kebuah perintah bisi lalu ngaduka Perintah Kawalan Pergerakan, Movement Control Order, awakka kitai ulih nyekat penyakit tu. Nya alai nama ti patut diadu kitai orang Kristian? Bekeni kitai orang Kristian patut idup dalam kitai nempuh penyakit pemedis ti ngeruga semua kitai di dunya. Kesatu, aku minta kitai sama nitih, sama betati ke adat perintah ti ngasuh kitai anang mindah. Diau meh kitai di rumah kitai ti kitai enda perlu keluar. Bala ti enda tau enda gawa, Tuhan merekat sida laban sida perlu gawa. Tang kitai ke bukai ti enda perlu nurun keluar, anang meh keluar. Kedua, ku minta kitai beratika surat ti udah dikeluarka kitai, iya nya ngasuh kitai sama bela matika pemeresi diri, intu diri manah-manah awakka kitai enda dijangkit tauka ngerampit orang bukai sema kitai bisi pemedis bisi ngembuan virus tu. Aku nemu kitai tentu irau. Irau ke diri empu, irau ke kaban belayan, irau ke diri sebilik. Nya nang gaya kitai mensia. Tang sebagai orang Kristian, aku deka ngingatka kitai. Tiga iti pekara penting. Kesatu, kitai bisi pemaik ari Allah Taala empu. Anang irau, pia ku Tuhan Jesus. Tu ulih dibacha kitai, didinga kitai dalam Injil Saint John bagi 14 ayat 27. Aku ninggalka pemaik ba kita, ku Tuhan Jesus. Pemaik aku beri ngagai kita. Aku ukai meri ngena chara dunya. Anang tusah ati lalu anang takut. John bagi 14 ayat 27. Nya alai dalam kitai ngasaika dunya charut, dalam kitai diau ketegal penyakit tu, dalam kitai ke irau, ingat jaku Tuhan tu, pemaik diberi aku ditinggal aku enggau kita. Nya alai anang kitai udu irau, anang kitai udu takut. Pemaik tu iya nya pemaik Allah Taala empu, the peace of God. Aku ninggal iya enggau kita, ku Tuhan Jesus. Reti nya, pemaik Allah Taala tu, the peace of God, bisi enggau kitai dalam ati kitai, dalam pengidup kitai. Aku meri ka kita, ku Tuhan Jesus. Kedua, laban kitai bisi pemaik nya tadi, aku minta kitai sebagai orang ti bisi pengarap, bisi pemaik Allah Taala besampi. Tu meh maya kitai besampi bala menyadi. Anang kitai ngasaika Tuhan jauh laban Iya enda jauh. Tuhan kitai Iya Raja atas semua kuasa. Tuhan kitai Iya Raja datas semua penyakit. Tuhan kitai Iya Raja datas semua pemedis. Nama corona virus tu? Leka jaku iya corona ari leka jaku Latin. Corona crown. Crown, tupi raja deh. Nama ti penting dalam pengidup kitai? Nama ti beguna dalam pengidup kitai? Engka ngelama tu kitai ngementingka pengaya pengeraja reta wang ringgit. Engka ngelama tu kitai ngementingka sukan. Engka ngelama tu kitai ngementingka nama ke diri empu lalu ukai Tuhan ti nyadi raja. Aram meh kitai diatu bekenangka nama corona tu awakka kitai ngaku awak kitai nemu lalu sekali agi dalam ati diri enggau pengarap Madahka Tuhan ti berkrown dalam pengidup kitai. Iya bekuasa, Iya betakhta, Iya nyadi Raja. Reti nya, awakka kitai arapka Iya enggau sepenuh ati kitai. Nya alai aku mai kitai laban kitai pechayaka Tuhan besampi. Besampi ngagai Allah Taala laban Iya Tuhan datas semua utai, datas semua dunya, datas semua utai ti nyadi. Iya tentu deka nyaut sampi kitai. Iya tentu deka mai pemaik. Iya tentu deka mai pengerai. Iya tentu deka dalam pengasih Iya, penyinu Iya. Ngasuh kitai lepas ari pemedis ti deka nganu kitai tu ketegal coronavirus. Nahum bagi satu dalam Penyanggup Lama ayat tujuh, Nahum bagi satu ayat tujuh bisi nyebut munyi tu, Tuhan kitai badas. Tuhan kitai manah. Alu iya tau nyadi alai kitai bepanggai lebuh kitai tusah. Nya alai aku minta kitai awak kitai ti ngaku Tuhan kitai tu badas, Tuhan kitai ti manah bepanggai ba Iya. Alu kitai ulih bepanggai ba Iya dalam kitai besampi ngagai Iya. Aram kitai besampi. Archbishop kitai Dato Melter Tais bisi mai kitai di province kitai sama besampi lebih agi baka hari tu sama bepasa awakka Tuhan dalam pengasih penyinu Iya ninga sampi kitai mai ka kitai di dunya tu pengerai pengelantang besampi nya kangau kitai. Ketiga, kitai tu nembiak Allah Taala. Aku nemu, sekeda ari kitai ngasaika jauh ari Tuhan, jauh ari pangan diri ketegal enda betemu, enda besembiang begulai di gerija. Tang dini-dini alai kitai diatu, di rumah tauka dini-dini, kitai tu nembiak Allah Taala, kitai tu meh gerija. Kitai agi tau muji, tau nyembah Allah Taala, tau besembiang. Lalu betampung ari nya ketegal kitai nembiak Allah Taala bisi pengawa, bisi kangau diberi Tuhan ngagai kitai. Kitai patut nyadi chunto. Kitai patut ngereja pengawa ti diberi Tuhan ngagai kitai. Lebih agi lebuh maya ke tusah tu. Tentu bisi bala ke dikelela kitai ngasaika penusah pengidup lebih ari ke ngelama tu. Bala ti nyau nadai agi pengawa. Nadai begaji meh sida. Bala ti ketegal nadai pengawa nya tadi nadai pemakai, nadai pengidup. Nama pengawa ti patut dikereja kitai ti dadu kitai? Kitai patut nulung mantu sida. Kitai patut enggau naka ulih meri ngagai sida utai ti guna sida. Dia sampi sida enggau sampi kitai deka disaut Allah Taala. Laban leka sampi kitai dalam kitai besampi Apai kami di serega iya nya, Berika kami pengidup kami ke sehari tu. Nya Tuhan tentu deka ke kitai nyaut sampi sida mega ngena pemeri kitai ke naka ulih diberi kitai ngagai sida. Nya alai awakka kitai lebih gerah lebuh maya ke tusah baka tu. Tang lebih ari semua tu bala menyadi, aku minta kitai sekali agi ingat pemai Allah Taala diau enggau kitai. Kitai tu patut besampi laban tu meh maya iya lebih ari maya bukai. Kitai ti nyadi nembiak Allah Taala datai ngagai Allah Taala besampi bebasa minta awakka Allah Taala empu datai nurun, Allah Taala empu bekereja mai lebih ari semua pengerai penyamai pengelantang. Baka nya mega ku besampi minta awakka kitai idup ke mulia Allah Taala. Kitai ngereja kangau Allah Taala ba kitai, iya nya nulung mantu bala ti tusah ti seranta, bala ti dalam pengidup sida beguna amat ke tulung kitai. Nya alai awakka Tuhan merekat kitai, merekat kita sebilik. Amen.